Hola a todos, bienvenidos a Taller del Hogar y en esta ocasión vamos a hacer la reparación de un centro de lavado en el área del secado. En este caso es de la marca Friedel y la falla que hace es que hace un ruido bastante rarito, digamos. Esta falla es muy común cuando son aparatos de este tipo que ya tienen arriba de sus 20 años, pues ya empiezan a desgastarse ciertas piezas. Ahorita vamos a ver el sonido, cómo se escucha. Ese es el ruidito que quieren que solucionemos. Y pues vamos a empezar a desarmar sin antes desconectar el aparato por seguridad. Te recuerdo que si gusta nuestro contenido, pues puedes darle like, comenta, comparte, suscríbete si no lo has hecho. Sobre todo dale like. Puedes hacerte miembro o hacer alguna donación. Los datos están en la descripción. Si quieres que te respondamos preguntas, solo tienes que suscribirte o seguirnos en Facebook. Y ahí nos mandas un mensajito, ya que puedes mandar imágenes, videos sobre los aparatos en lo cual tengas duda. También hacemos videos cortos en TikTok, si eres como que más de ver la falla directa, ahí te decimos cuál es la falla directa y aquí pues todo el procedimiento, o lo mejor que se pueda, ya que como puedes ver estoy grabando con una mano y pues siempre se me complica un poquito grabar a una mano. Me han comentado que pues me lleve un tripié y eso, pero pues el cliente lo que quiere es que les dé solución al problema, no que estés haciendo ahí tu estudio de grabación. Por eso todos los audios también yo los monto en el domicilio y pues todos los trabajos los hago grabando con una mano, ya que prefiero que quede mejor el trabajo a que quede mejor el video, pero ya aquí en casa trato de mejorar el video lo mejor que se pueda. Ahorita que ya quitamos estos dos tornillos que sujetan lo que es el panel, vamos a quitar lo que es el panel de control. Este panel solamente sale deslizándolo hacia abajo. Hay unos que se mueven hacia las orillas, pero este es hacia abajo. Entonces, ya que tenemos esto, nos va a dar acceso a todo lo que son los controles y a empezar a ver la vista de esta secadora. Y aquí podemos ver que pues sí le hace falta su mantenimiento. Ya tiene ratito que no le das mantenimiento, me imagino, por toda la suciedad que tiene. Esto no se acumula en un año por mucho uso que tenga. No le han dado, de pérdida unos 5 añitos, no le han dado mantenimiento. Entonces recuerda que el mantenimiento es muy importante para un funcionamiento óptimo. Estas son un poquito más aguantadoras, las modernas se dañan mucho más rápido. Quitamos los tornillos de la parte de arriba, que son 4, y quitamos los 2 de la parte de abajo. Con esto vamos a poder quitar lo que es la tapa, al igual que desconectamos el seguro de puerta. Este se desconecta pues nada más jalándolo hacia abajo. Recuerda abrir las patitas para que no tengas trabajo. Y aquí lo tenemos. Aquí vas a poder ver que con una mano no puedo grabar y trabajar al mismo tiempo al 100. Pero pues bueno, más que nada para que tengas idea, mira. Ya con eso sale la tapa. Entonces vamos a hacerlo a un lado. Y aquí tenemos ya la tina. Vamos a quitar los 3 tornillos que sujetan la tina. Estos 3 tornillos que están aquí, como puedes ver, ten cuidado de guardarlos porque no son tornillos que igual a cualquier otro. Son cabeza plana. Se consiguen, pero preferible guardar las cosas. Ahora vamos a quitar lo que es la banda. Para quitar la banda solo necesitamos una mano y no hay necesidad ni de ver. Miren, yo voy a meter el celular por este lado y por el otro lado voy a meter la mano para poder quitar la banda. La banda se quita destensando o más bien tensando más la polea y con esto le damos vuelta para que suelte la banda. Ya soltando la banda ya tenemos la tina libre y podemos sacarla para seguir trabajando. La podemos agarrar de la parte de arriba y listo. Estos centros de lavado son bastante fáciles de desarmar, hay otros que son más complicaditos y aquí podemos ver que pues sí, efectivamente tiene suciedad. Checamos la banda, está empezando ahora sí a deshilarse, pero vamos a checar si está muy mal, vamos a cambiarla, si aguanta y le podemos ahorrar un poco más al cliente, pues se la dejamos. Vamos a checar esta parte de aquí que es el rotor o el eje y pues efectivamente esta es la falla, esto es lo que está mal. Está dañado, esta pieza es la que gira toda la tina y por ende pues ya no sirve. Esta es la pieza nueva y esta es la pieza viejita. Como puedes ver es como un balín grandote y pues ya se desgastó. El del lado derecho es el viejito, ya se desgastó. El kit nuevo trae todo el kit completo para que le cambies todo, desde el rotor hasta los soportes. ¿Por qué te digo que los soportes? Pues ahorita vamos a ver, mira. Aquí debe estar perfectita la bolita, ¿ya vieron? Y acá pues ya está bien desgastada. Estos kits varían de precio desde 900 pesos hasta 1600, dependiendo de lo que consigas, pesos mexicanos. Hay veces que cuando tienen muchos, pues te los dan un poco más baratos. Yo los he llegado a comprar hasta en 400 pesos, 300. Pero pues depende ahora sí que si ahorita que ha habido casos de material o que no hay mucho material, pues están subiendo muchos los precios también. Y va así, mira, así como lo viste ahí, así va. Va este balincito tenemos que ponerlo, el balincito va entre la lámina y el plástico. Yo para que no se mueva lo que uso es grasa. A final de cuentas tienes que engrasar esta pieza para que funcione.
Y ese es este balincito. La bolita grande o el rotor gira sobre esa parte plástica, perdón. Si de repente me trabo es porque ya también grabé varios videos y ya me cansé un poquito, Entonces, digamos que va aquí y aquí y va en la parte blanca. O sea, no sé si me explico. De todas formas, ahí trae el manual y te dice cómo hacerlo parte por parte. Pero el balincito va aquí. Hasta te puede ayudar porque por la parte de atrás no hay necesidad de desarmar. Ahí está la minita, la doblas, quitas el balín, engrasas y vuelves a sellar. Es prácticamente una de las funciones que tiene. Y ahí está, mira, ya la pusimos, ahí se ve. Perdón, ahí la vamos a poner, ahí se ve ahora sí. Y ya está a la perfección, mira la parte puesta bien. Se puede ver que estuviera sucio todavía y todo, pero no está sucio, simplemente ya es lo dañado de los metales. Para limpiar mejor, pues ya sería con esmeril o lijas y pues no es necesario hacerlo porque también la humedad puede hacer que se oxide mucho más fácil. Y aquí, como puedes ver, ya está, mira. Esto ya está listo, ahora vamos a ponerle la tina. Recuerda que también trae sus 3 tornillos nuevos para ponérselos. Ahí está, son estos 3. Y solamente es atinarle aquí a que den los hoyitos con los orificios de la tina. Vamos a ponerle la banda. Aquí ya checamos que la banda está bien puesta. A ver, vamos a ver. Y pues sí, mira, la banda ya está bien puesta. Entonces ya está puesta la banda, ya están puestos los tornillos. Y ahora, ¿qué más queda? Pues bueno, seguir armando. Ahora toca poner la tapa de enfrente. Ya la pusimos, que es esta de aquí. Y ahora el panel o el control, vamos a checar. Checamos que gire la tina, que no tenga ningún problema de obstrucción o que no se esté atorando o que no se zafe la banda. Y si el caso es que ya quedó a la perfección, pues aquí ahorita voy a hacer una reparación porque aquí ya está sobrecalentado este cableado. Ya con esa reparación que hice, vamos a ponerlo a trabajar. Primero lo hago con la puerta abierta y vemos que no hay ningún problema, por si llegara a saltar o algo. Ahora vamos a cerrarlo y vamos a probar y quiero que escuchen. Como pueden ver, ya se le quitó el ruido. Disculpen por el sonido y ladrido de los perros, pero por eso también grabo y les monto el audio en el domicilio. Pero quería que escucharan que ya no está haciendo el ruidito feo. Y prácticamente esta pues lavadora o centro de lavado, bueno, la parte de la secadora ya quedó reparado. Espero que les haya gustado, denle like y nos vemos hasta la próxima. ¡Chao!